Ana, bye. See you again, tiro. Vawituk dar 7 le hi bawr an ta a, Haflong pan dingin kan insingsa mek a nih. Hi chu tuhin kan pan mek an ta. Haflong an pan unauhai hi motor iemani tawk an hung chawi a. Hi monu chawina dingin motor hung chawi a, chun hi hi thuomhnaw tawl velna dingin motor hung chawi bawk a. Chun hi Bolero hung tum sa bawk a. Chu chun saw te bus khawm a um a. Chu chu hi zuorhai chuongna dingin bus khawm saw saw an pei fel zing an ta. Hi tawlna ding pahni an hung ṭhuoi a nih. Hma tawlna dingin. Tuhin keini Jatinga kan hei phak a, kan ruolhai, tuta bus-a hunghai le chun motor dang dang hunghai chu tuhin kan lo nghak ding a nih. Tuhin kan lo nghak mek a, anni khawm an hung tlung ṭep an tah. Tuhin kan mi nghakhai chu an hung tlung chie a, hi hi an hnung hnung kan zui ding a nih, keini hin a hmun kan la hriet naw a. Hi Pu James le a ruolnu khawm an hung tlung a, hi monu chuongna hi hi annin an hung ṭhuoi a nih. In hnung zui kan tih, fe pei inla. In hnung zui kan tih. Lo fe pei ro. Awle, tuhin kan zuk tlung chie a. Hi chen ma bak hi motor fe thei ta naw leiin, tuhin kein kan fe ding an tah. Hi thuomhnaw an lawt thlakhai hi ṭhalaihai an hung ding a nih a, khaw sunga inthokin chuonghai chun an hung lak ding a nih. A ṭhen ṭhen chawi thei phawthai hi chu an lo chawi ding a nih, hi zuorhaiin. Tuta kan thaw ding hi minute 5 bawr vel chu ning a lampui. An thlun bek bek naw a, a suk a tung thi te te um a, chun a lam khawm hi a lien rak naw a. Mi pahni, mi pathum inken theina lampui ang chau a nih a. Iengtik am chu Road lama tlung ding chu hriet thei la ni nawh. Hi Buffalo-a fe kan ni a, zingkar fetuhai popo hi Buffalo vawng kan nih. An mi lo tung leiin bu le hme chu chu kan hei tlung che le hei fak nghal kan ta. Kan fak zo chiah kan insiem nghal el ding an ta. San chu time hi a lo inhnu hmet ta leiin, inneina program hi biekin dar 11 a nia, chuleiin chun tuhin dar 10 an ri ṭep ta leiin hun kan nei hlawm an ta. Hei tlung kan ta, bu kan fak nghal ding an ta. Kan tlung ṭep an ta tuhin. Hi lai le le khi ni ta mopa hai in. Kha sapel hai an ken ro. Sahrap a sawm chu hi ngei hi ni. Sahrap. Sawm a hai saw. Sawm a hai saw, kala si bai tung ne di. Sawl maw. Sawl bek bek naw e. Nin hnung ei zam an la um. Kan ṭhahnem hle a nih. Kha inken ro, inken ro. Kha inken ro, Alvar. Kha, kha, kha. Hi, a hmun chu Pathien zarin tu khan kan hei tlung che. An ni tieng a ni mong kei eng ni tieng a. Lo hang en ei tiu. Sung tieng. Nangni Tlaisung ni? Hi hi tuta ei hmu mek hi. Nghak Zairemkim a ruolpa. An ni. Tuhin, a tuhai hung sung hlawm mek a, lo hung sung. Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Suna monu ding hi kan naunu a na. Kei a pate ka nia. Hi an inchei zing, an insiem zing a. Chu sung chun hi insung neitu hi a nauhai khawm medical doctor um a, pakhat chu theologian BD inchuk zo. Further study la nei mek ding a, MTh ri rung a nih. Hi, a bikin keini PCI Saron a inthokin Upa Lalthleithang. Upa Lalthleithang le ama hi lekha tartu a ni leiin, nakie huna chu pastor kuta lekha khawm inhlan a ta. Hi chawlawkna hun ṭha tak el kan nei ta. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're gonna be. Hi bawl lai zing khawm a nia chun a hmun hi ring nekna zau hle a. A inbawl hi lien hle a nih. Chung tieng pang khi sun program hmangna ding lang suklang ei tih. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. Tuna sun huna reception program an neina ding hi a hmun hi an hoi hle a, hi decoration an thuoi khom hi a mawi khai hle a nih. Hi hang en inla. Chun hi tieng pang hi mipui inṭhungna ding chair hai. Nek na mawi hle a nih.